สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะเป็นเว็บนาโปรแกรมครั้งที่18ของเรานะคะบนเรื่องของบทบาทภาคีเครือข่ายในการสร้างรายงานแห่งอนาคตนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้แทนจากต่างประเทศมาด้วยนะคะให้งั้นก็เข้าใจว่ามีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการแปลภาษาไว้แล้วด้วยนะคะให้งั้นจะขออนุญาตนะคะดำเนินรายการนะคะเป็นภาษาอังกฤษไปก่อนนะคะแล้วก็จะรบกวนให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ถนัดเป็นภาษาไทยนี่เปลี่ยนโหมดไปตามภาษาไทยนะคะค่ะGood afternoon and welcome to our 18th webinar for the International Forum hosted by the Equitable Education Fund Thailand. Today's topic is about partnerships in work-based learning and apprenticeship programs. And we are very honored to have presentations from our partners from the Global Apprenticeship Network. And as well as that, we would have our local partners in Thailand that are working from the government sectors and as well as the private sectors that will be contributing and sharing their views about educating our future workforce. And in the audience today, we have a variety of guests from various sectors, including our representatives from our vocational schools in our network, as well as private sectors that are looking into supporting, improving the training of our future workforce and looking for ways that they can support our educational programs. Before we move on to having our presenters present their presentations, I would like to just briefly introduce the topic that we are going to be discussing today. One of the most difficult challenges for education systems around the world is maintaining a relevant curriculum that is able to address skill demands by employers. In addition to hard skills, employers also desire soft skills and to a small extent, digital skills in their employees to keep up with tasks required by modern technology. However, what is needed by employers is not always communicated effectively to education institutions, who are the primarily responsible for developing students entering the workforce. This highlights the need for closer collaboration between employers and education institutions to ensure that students have the capacity that is well matched with the labor force needs and can adapt to the changing workplace skills demands. As I said, we're very honored today to have a representative from the Global Apprenticeship Network, or GAN. GAN was established as a response to high youth unemployment during the recession in 2009, and they have been working to promote apprenticeship and other approaches to training in order to create work-based learning that is essential to allowing youths to acquire and develop necessary skills for the workplace. The concept of work-based learning is ever more important given the COVID-19 pandemic, as we see rising youth unemployment and distant learning limiting on-site training. For this webinar, I would like to welcome Ms. Nazarene Mani. She is the Managing Director for the Global Apprenticeship Network, or GAN. Ms. Nazarene is a specialist in youth employment and skills development and has been working closely with organizations around the world, including Global Alliance for Youth, ILO, UNESCO, OECD, British Council, GIZ, and many private sectors to advocate for agile workforce development in the future workforce context. Her focus has been in the area of vocational education. As well as Ms. Nazarene, we're very honored today to have two speakers with Thai experiences. Firstly, Ms. Pathama Weerawanit Naha. She is the former Deputy Secretary General for the Office of Vocational Education Commission, or OVEC, under the MOE in Thailand. As well, we also have Mr. Thanalak Phongpetra Naha, who is the Vice President of the Federation of Thai Industries. Both of them have many
years' experiences working with the private sectors and various education institutions in supporting the development of competent Thai youths. And they will be here to also share their experiences in developing partnerships in Thailand. All right, I think without further ado, I'd like to invite our first speaker, Ms. Nazarine, onto the stage. The floor is yours, Ms. Nazarine. Good morning from Switzerland, Sawadika. It is a great pleasure to join the Equitable Education Foundation team and the audience. I must admit this is my first webinar that I'm presenting in Thailand. I have presented in other Asian countries, so I'm very pleased to share the experience of the Global Apprenticeship Network with you and to also highlight this morning the importance of partnerships. It is clear that partnerships are key to improving education. It is also very important that we understand how to work together, particularly the private sector's role. From experience, from personal experience in my years of engaging in vocational education, I've always worked on the side of employers to ensure that employers understand the importance of collaborating with governments, of collaborating with education providers, and ensuring that the good practice from the private sector can be included in the delivery of education strategies. I want to quickly just share who the Global Apprenticeship is and why we're quite unique in this very busy world of vocational education partners and practitioners. So GAN acts as a convening platform. We bring together private sector companies, policy development agencies, and governments, and create this multi-sector alliance that really focuses on the promotion of work-based learning. We see work-based learning, and that includes apprenticeships, internships, on-the-job training, as a very important solution in closing the gap between the jobs and skills mismatch that most countries are facing. We are working at a time where there are increasingly higher levels of skills demands, particularly from employers. This is often not communicated to the education sector to ensure that curricula are updated. And importantly, for the audience today, we must ensure that teachers and training practitioners keep up to date with developments in industry. So working in such an alliance, in such a partnership at a global and country level means that we're able to really engage and share at a peer level. So not industry talking down to other partners, but seeing each other as equitable partners in delivering quality vocational education. The GAN's vision is having a future where everyone from youth to the existing workforce have the skills and competencies and can thrive in society. Ensuring that people are able to engage in income generating activities is important. Working on the sustainability agenda is key, and making sure that we create pathways for continuous learning is critically important. And as our mission says, we want to drive and create sustainable and responsible and responsive work-based learning for all of our partners across the public and private sector. That is the only way we can create meaningful, impactful solutions that can be taken to scale. And importantly, we have to share knowledge and good practice. And this focus on creating pathways into the labor market is critical, because skilling without giving people opportunities to work cannot be done in a vacuum. We must ensure that the learning that we focus on is responsive to the needs of the labor market. We understand that the labor market evolves at a much faster rate than the education system. But having said that, we can always learn and share from one another.
And this is why it is so important that when we work with organizations such as the International Labour Organization, such as the OECD, such as the Asian Development Bank, the African Development Bank, the African Union, the European Union, and many other partners globally, that they are able to understand what are the challenges from employers, but they're also able to understand what are the issues coming out of the education system, what are the issues facing young people, what are the issues facing workers in the workplace at the moment. We know that right now the labor market is evolving at a very rapid pace, and we must make sure that our policies and practice are able to align as effectively as possible to these changes. So the GAN's work is built on partnerships, as I said, and whenever we talk about impact, we talk about co-creating. It is a collaborative design process. It is based on partnerships. And GAN's strength comes from our networks and our relationships across the world, working with large private sector companies, multinationals who understand the differences from one country to the next means we have a unique insight into how companies plan their workforce development strategies. Working with global policy organizations means we also have a really good view of what these big agencies are looking at. A good example is this year, over the last 12 months, we've been working with the International Labour Organization and employers, trade unions, and governments to design an international standard for apprenticeships. Now, that in itself is a huge task because if you go to any country, it's likely they will have a different definition of apprenticeships to the next. The United States is the perfect example. In the United States, every state has a different definition of apprentices. So that's 50 states have their definitions, plus a national federal government definition. But building a global standard means we find the common areas of engagement, we find the key points that need attention, and we're able to build this collaborative way of looking at policy. We do a lot of technical work. This is critical for us to have credibility in the discussions. And by technical work, it means doing research, delivering on projects in country, as well as projects at a global stage. That is important to our work because it allows us to learn, to test, and to deliver on concepts that we're thinking about around innovation. Then this convening power, this is really what the GAN is about. Bringing these parties together, creating safe spaces for dialogue, but also engaging in peer-to-peer learning. COVID has really strengthened this need for peer-to-peer learning. And today's webinar is a good example of how the peer-to-peer learning in a virtual world can happen with ease, with comfort, and anywhere in the world we can learn and share from one another. It's become critically important that we engage in honest, open discussion about the opportunities and the challenges. Policy is not going to be impactful if we don't understand the different perspectives of partners, but we also need to understand the challenges in terms of delivering on some of the policy. I am a South African by birth, and South Africa has some of the best policies in the world. So from a legal perspective, the policies are very well written and developed, but we often are challenged at execution and implementation of the policies because the ecosystem is not suitable for the intent of the policy. And by that, I mean, the policy is forward-looking, it's very futuristic in some ways, it's very ambitious, but we're limited by the capacity of the system. So often we don't have enough teachers, or we don't have suitably qualified training practitioners, or we don't have the right partnerships in place. And that's where the implementation side is challenged. Then this collaboration. So like today, working with the EEF, we're very proud to have partners around the world where we are able to learn, we're also able to share. And that's the only way we can accelerate this focus on skills development. And then the national understanding means that we work in countries. So we have 17 different country networks
it gives us a very interesting and unique perspective on what is happening in the world, because policy is always limited to context. It must always take into account country context, country need, country demand. It doesn't make sense, for example, that a global policy will put in place targets or ratios for apprenticeship training. It depends on what is happening in the country, it depends on national law and practice, and it depends on capacity in the system. But by having this understanding, we're able to learn and share, and we're able to highlight what are the opportunities, what are the innovations, and what are the challenges in different countries. The next part of my presentation is really, I want to highlight some work that we did, and this comes from a guide that GAN developed with the World Business Council for Sustainable Development. And the guide is really focused on skilling for the future of work. So how do we adapt to this new world of work that is present and will be coming our way? We were also clear that we want to help companies deliver these new strategies. And it ranges from looking at recruitment and selection strategies when companies are hiring. It looks at strategies for training. So how do you train the future pipeline, so the students who are in school? How do you train the existing workforce, so those of us who are already working, some of us working for many years, but who still need to be upskilled and reskilled? And then how do you train the workforce that is going to be exiting the formal career pathway? Because even though people are retiring, they still have knowledge, skills, and experience that we can make use of, that organizations can make use of, that countries can make use of. And here, very, very practical example, I mentioned I'm from South Africa. We currently have an electricity crisis in South Africa where the electricity grid cannot cope with demand from time to time. And it needs maintenance, it needs refurbishment. And the president of our country has actually put out a call to retired engineers to please come back to help with the maintenance of the system, with stabilizing the system, because that knowledge and experience that they have has been built over many, many decades, and they can give back to the country. So just because people are retiring doesn't mean they don't have use anymore. But I just wanted to quickly point to that pipeline of skills from beginning, from the student side, right through to the retirement side. But these stats that I want to put up were part of a survey that was done by PwC, asking employers about their perspective on skills and what is happening in terms of new skilling opportunities, skills in demand. Now, we know that automation technology is going to affect roles. The World Economic Forum has done a lot of research on this as well. And the current statistics say that by 2030, at least 30% of jobs may become outdated due to technology developments. Now, 85 million roles will be in decline, estimated by 2025. But what I want to focus on is the opportunities, the 97 million new roles that are projected to emerge. And what this means is that industry, employers, the private sector have to communicate what these new roles are. 2025 is only 2 years away, 3 years, well, 2.5 years away by now. How is the private sector sharing this information? To what extent are organizations like EEF being given this information to make sure that when institutions are working with at-risk populations, marginalized communities, that we're able to share this information, that we're able to give digital skilling opportunities to young people, even to older people. It doesn't matter who, but that the population is getting digital skilling opportunities. This is really on the private sector needing to share these developments. The other side of the slide speaks to how important skills are in the context of the private sector. Now,
what we have seen is over the years, the skilling issue has become more and more important to companies. Traditionally, companies focus on the bottom line, on profit and loss, and the people component is important, but has never been a priority. COVID has done a lot of positive work in terms of pushing the demand for skills higher up on the agenda of the private sector. And we're seeing now that there is a direct correlation between a skilled workforce and productivity and profit in companies. So if you want to quickly go through these figures, 52% of CEOs said that a lack of skills were pushing up their people costs faster than expected. That means that a lack of skills is directly costing companies. This means they are spending more on recruitment, they are paying higher salaries to attract people to their industries, yet they should have been investing over these years in developing people in companies. That would have saved a huge amount in terms of people cost. Lack of skills means that companies cannot innovate, that they cannot stay competitive, and 72% of CEOs say they are worried about the availability of key skills. I'm not sure if colleagues in Thailand have seen the disruptions in airports over the summer in Europe. This is directly related to a lack of skills. During the COVID pandemic, airports around the world, and I know even in Thailand, airports shut, people were let go, people were retrenched. Now suddenly travel has resumed to pre-COVID levels and global airports cannot cope with the increase in travel. So you have travel disruptions, flight cancellations, baggage handling is chaotic. It's a small example of what people have not realized, that even in an economic downturn, you still need to skill people. You need to retain as much of the workforce as possible. And we're now seeing the very damaging results of mass retrenchment as a result of COVID. As I mentioned, the GAN works in partnership, and we have pulled together some lessons from our global partners. And the first lesson is the need for skill strategies to quickly adapt to the changing workforce needs. Now, the COVID example was an interesting one, a relevant one of how you need to ensure that you have a core group of skilled individuals. COVID also highlighted the need to ensure that people are able to take their knowledge and skills and move into different roles. During COVID, we saw, for example, that flight attendants were able to be placed in a call center customer service environment because they have very good experience in dealing with people, in managing customer needs. Now, how many more opportunities could we do? We had a good example from countries where people in the hospitality sector, especially hotel staff, frontline hotel staff, were put into the hospital environment, into the medical environment to deal with patients, to deal with customer issues. So ensuring that we're able to cross-skill and multi-skill is key. Also ensuring that companies are able to rapidly respond to shifts is key. Another example that we had from GAN members was companies quickly adapting their training practices. So suddenly, when they couldn't train in person, many of our companies, such as Nestle, Accenture, ABB and other companies were able to train virtually, even training apprentices who tend to need to be in a very stable classroom environment. They were able to do their learning digitally because they could adapt. Then we need to understand that this rapid technology evolution also will have socioeconomic trends and will shift the expectation of workers. So again, as a result of COVID, we saw that suddenly the rise in hybrid work or even virtual work, remote work, is something that is a reality that companies must face. How do you deal with shifting demands from workers, and not unreasonable demands, but because we were able to work virtually for so long, why do we need to go back to the office 5 days a week?
I think is the question many workers are asking. In the current environment where fuel prices have been on the increase, many workers have again said, we were able to work remotely during COVID, why can't we continue? Well, the question is, why not? How can companies adapt? How do we shift management styles? How do we shift supervision requirements, and so on and so forth? Then we need to realize, very importantly, this current phase that the world is in, rising interest rates, economic outlook is weakening globally, that will have socioeconomic impacts on people. And how do we manage these transitions? How do we manage salary requirements? How do we manage the gig economy? How do you employ people in a gig economy, because they could work from anywhere in the world? How do you manage time zones? How do you manage salary structures? How do you pay people working halfway across the world? Those are issues that employers need to face as well. Then the investment in digital skilling. We've heard this several times over the last few years, that digital skills will form a huge component of the future workforce need. In the video that was shown at the beginning of the webinar, you would have seen that 75% of jobs, even entry-level jobs, will have some form of digital skilling need. Digital skilling is also going to create new job opportunities. And we're very excited about this because it means that now, for the first time, people have so many more career opportunities beyond the traditional routes. People also have various learning pathway opportunities beyond the traditional. And it's going to be very important that individuals such as yourself, practitioners, policymakers, and partners in the education space are also able to educate learners on the various pathways beyond the traditional university pathway. We ran a very successful training in Argentina during the pandemic, training teachers on vocational education. So training mainstream high school teachers on the opportunities that vocational education presents. Because when you are engaging with learners, you need to give them a good assessment of what the different learning pathways are and how they can access those pathways. And then importantly, how do we empower women, girls, and other marginalized communities? Because we must ensure equal opportunities for all. We saw during the pandemic that access to digital learning became a divide. Ensuring equal access, equitable access to data, to electricity, to technical infrastructure is hugely important. That's just one part of empowerment. The other is meaningfully offering learning opportunities to our marginalized communities. Last week, I had the opportunity to host a webinar with the African Union looking at opportunities for women and girls in vocational education, particularly around entrepreneurship opportunities once they've completed their studies. Because importantly, we need to ensure that the access to learning, the access to business opportunities, the access to work opportunities is equitable, meaningful, and fair. And then finally, the interest in the STEM side. So science, technology, engineering, maths must be built into our education systems from an early age. We must also encourage our young people to continue with STEM learning beyond school. And that is going to become increasingly important as we move into this technology-driven future of work. I want to quickly share with you a few lessons from GAN Global members. We looked at case studies from our members, private sector members, across the policy partners, to understand what they were doing to drive partnership, to drive innovation. And you'll see that the very first lesson was the need to collaborate jointly on activities, working with national education partners as well as international policy partners. And I think today's webinar is an excellent example of such collaboration. The second issue
is the fact that there is this growing jobs and skills mismatch. And the jobs and skills mismatch is where there are jobs available, but we don't have the right skills to fill in the job vacancies. And it is impacting companies and it is impacting labor markets around the world. And we have a joint responsibility to address this gap. We heard about the need for soft skills, and it is an increasingly urgent need. And I personally don't like the term soft skills because it tends to reduce the importance of these skills. I call them foundational skills because they are the basis of really important engagement in the world of work and in life. So there is this need to accelerate this foundational or soft skills training. Employers are becoming increasingly responsible for delivering it. We're finding that our education systems are not able to build this kind of training into the curricula. And by soft skills, we're talking about skills such as creative thinking, problem solving, analytical skills, teamwork, communication, effective communication, business communication, really asking everyone in the labor market and in society to be able to collaborate and engage with one another and take a different perspective on problem solving. The issue of diversity and inclusion is becoming increasingly important. And even in a country like Thailand, which has a fairly homogeneous community population, diversity is still important, particularly around gender, ensuring people from rural areas are able to meaningfully engage in career opportunities, in learning opportunities, and ensuring that everyone has an equitable access to learning and development. Then this focus on upskilling and reskilling in workforce development is also one that is a collaborative request. Employers alone cannot upskill and reskill. To a large extent, we as individuals are also responsible for our own skilling, for our own continuous learning. But it's important that employers provide platforms for such learning. And we also need governments to provide, importantly, structure policy that supports this. Here, a very good example is France and Singapore, who have established something called individual training accounts. So each citizen is allocated a sum of money over a period of 5 years or so, where they can access these funds for training. And that is an important way of countries ensuring that the population, that the citizens remain upskilled and can contribute to the productivity of the country and the agility and innovation in the country. Importantly, industry and employers must influence curriculum design and development. Now, I don't mean to say that only the needs of industry must influence curriculum design. There is the whole issue of supply and demand, where curricula are designed to ensure that the mass of the population have the basic skills. But there are a number of sectors, such as the technology sector, the manufacturing sector, who can influence curriculum design. Adult apprenticeships are something that are growing globally. We're seeing in the US, in the UK, there are increasingly older sections of the population continuing with their learning. So these are people who now in their second, third, or sometimes fourth career phase, but they are open to learning and need access to such learning. And then how to make apprenticeships, internships, work-based learning more accessible, more inclusive. That takes collaboration and partnership all around. Finally, we need a model for work-based learning in all of our countries. This includes stakeholder collaboration, working with the academic partners, such as many of you on the call who are education practitioners, ensuring that the different types of training are responsive to what is happening in the workforce, allowing for work-based learning, on-site experience, paid work experience, and then making sure that even employers can benefit from this. Now, studies from Switzerland have shown that companies that engage in work-based learning, that engage in apprenticeships, are able to show
positive return on investment for the cost of training. And the return on investment includes retention of staff, productivity, innovation, a very satisfied workforce, and a very high level of skill in the citizenry. So if we can invest from an early stage into this kind of work-based learning strategy, the long-term benefit for business, for society, for individuals is a net positive one. I want to end by saying that for the GAN, the only way we can engage is through partnership, and the engagement must have systemic change, must allow for systemic change. We learn and share from this global perspective. We create this platform for engagement. We allow for understanding of the different strategies in public and private sector. We build collaboration, buy-in, and trust through these engagements. The outreach and sharing of best practice through information gathering, through the technical insight is important. I know EEF does this to a large degree with the projects, with the research, and then building a strategy that has this positive return on investment. Importantly, we must build the capacity of learning and development professionals, training professionals, and HR professionals within the public and private sector, and collectively driving advocacy to improve global workforces. And with that, I want to thank you very much. It was a real pleasure to share this morning, and I hope you found the information interesting. Thank you very much. สวัสดีค่ะเรียนคุณนัชลีนะคะคุณธนารักษ์แล้วก็คุณศิรีนะคะในส่วนที่ได้รับฟังจากคุณนัชลีมาเมื่อสักครู่นะคะเราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าคนทั้งโลกโดยเฉพาะนักการศึกษาด้านอาชีวศึกษาเนี่ยเรามองภาพเดียวกันเป็น one map เลยนะคะในเรื่องที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องของตัว work based learning ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเชื่อมโยงเครือข่ายการทำงานในอนาคตเนี่ยนะคะในส่วนนี้เนี่ยจะใช้เวลาเล็กน้อยนะคะเวลามีจำกัดก็จะไปเร็วหน่อยนะคะขอสไลด์ที่1เลยค่ะสไลด์ที่1นะคะค่ะขอเปลี่ยนสไลด์เลยค่ะทางแอดมินอยู่ไหมคะพอดีแอดมินแชร์ค่ะในส่วนนี้พี่ก็ย้ำนะคะว่าในภาพของอาชีวศึกษาในประเทศไทยเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างประเทศหลายแห่งนะคะโดยเฉพาะเวลาเราพัฒนาตัวยุทธศาสตร์หรือว่าตัววาระสำคัญของอาชีวศึกษาเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกันทั้งส่วนที่เป็นยูเนสโกทั้ง ILO นะคะแล้วก็ OECD ที่เราเพิ่งจะทำงานศึกษาข้อมูลของประเทศไทยด้านอาชีวศึกษาเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสดีที่จะได้รับฟังแนวความคิดของแกนที่คุณนัชลินเนี่ยให้ข้อมูลมาเมื่อสักครู่นะคะทีนี้ขอสไลด์ถัดไปนะคะว่าค่ะสไลด์แรกเนี่ยจะหมายถึงตัวSDG นะคะว่าอาชีวศึกษาเราเนี่ยไปซัพพอร์ต SDG ทั้งหมดเลยเราขับเคลื่อนคนอาชีวศึกษาเนี่ยผลิตกำลังคนเนี่ยเพื่อที่จะไปขับเคลื่อนประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีหลากหลายมิติในการทำงานที่เป็นความสำเร็จที่คนอาชีวะไปขับเคลื่อนนะคะในสไลด์นี้แสดงให้เห็นนะคะว่าทิศทางของตัวยูเนสโกเนี่ยเขาเปลี่ยนไปนะคะจากของเดิมเนี่ยเขาเป็น5 พิลล่าเนี่ยค่ะในเรื่องของ learning to transform learning to know learning to be learning to do แล้วก็ learning to live together เนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนไปเป็น learning to live in a common world แล้วก็คือการอยู่ในสภาวะของโลกใบใหม่ซึ่งก็คือสภาวะปกติใหม่นะคะที่เราเผชิญกันอยู่ในพิลาที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวที่การเรียนรู้เพื่อที่จะสืบค้นแล้วก็ในเรื่องของการร่วมสร้างนะคะพิลาที่3จะเป็นเรื่องของ collectively mobilize นะคะแล้วก็พิลาที่4เนี่ยก็คือ learning to attend and care ตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบจากตัว5 พิลล่าของยูเนสโกเนี่ยกลับไปที่4 พิลล่าเนี่ยเราจะเห็นว่าบริบทมันเปลี่ยนเพราะว่าโลกเปลี่ยนนะคะขอสไลด์ถัดไปเลยนะคะค่ะในส่วนนี้เนี่ยนะคะสไลด์ที่แสดงให้เห็นในหน้านี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในสภาวะของการผันผวนการเปลี่ยนแปลงในสภาพต่างๆเนี่ยที่ทุกคนรู้ว่าตัว
global เป็นยังไงตัว mega trend เป็นอย่างไรอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยทางสภาการศึกษาเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่กำหนดมาตรฐานการศึกษาเนี่ยก็มีการปรับปรุงมาตรฐานการศึกษาเมื่อปี 2018 แล้วก็ยังใช้อยู่นะคะเพราะว่าในห่วงที่เวลาปรับปรุงเนี่ยก็เป็นห่วงเวลาที่เราทำยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเราก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของตัว common value เนี่ยในส่วนที่เป็นส่วนข้างล่างนะคะก็จะเห็นแล้วก็ส่วนที่เป็นตัวเป้าหมายสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาคนนะคะของประเทศไทยเนี่ยเพื่อเป็นสังคมที่มีสันติสุขนะคะแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นเน้นเรื่องของการเป็นผู้ร่วมสร้างนวัตกรรมนะคะแล้วส่วนที่สามเนี่ยเป็นผู้เรียนที่สามารถที่จะสร้างสรรค์อาชีพแล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีเพราะฉะนั้นในตัว3ตัวนี้ค่ะมันจะไปสอดคล้องกับที่คุณรัชรินได้ให้ข้อมูลกับพวกเรานะคะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยว่าในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยเราก็สนใจในสิ่งเดียวกันนะคะว่าเราอยู่ในโลกใบใหม่ที่มีเรื่องของตัวเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงตัวระบบการศึกษาไปนะคะสไลด์ถัดไปเลยค่ะตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องของตัวยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีนะคะซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยในห้องนี้เนี่ยถ้าเป็นฝั่งของประเทศไทยเราก็จะรู้ดีนะคะว่าเราต้องการที่รัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะก้าวข้ามกับดักความรายได้ปานกลางนะคะคือความไม่ใช่ยากจนแต่ว่าเป็นกับดักของรายได้ปานกลางแล้วก็ต้องการมุ่งเป้าไปสู่ตัวประเทศไทยที่มีเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนดังนั้นเนี่ยในองค์ประกอบตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นแล้วก็ทุกคนเนี่ยเข้าใจดีเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างทุนมนุษย์ที่สำคัญในส่วนที่3ค่ะขอเชิญต่อไปเลยนะคะค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นโมเดลของประเทศไทย 4.0 ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยพวกเรากันเองเนี่ยค่ะบางทีเราอาจจะเข้าใจผิดว่าตัว Thailand 4.0 เนี่ยเราจะไปโฟกัสที่ first S curve new S curve เป็น5กลุ่มอุตสาหกรรมแล้วก็5กลุ่มอุตสาหกรรมใหม่แล้วก็บวกไปอีก2ก็คืออุตสาหกรรมป้องกันประเทศกับอุตสาหกรรมด้านการศึกษาแต่จริงๆไม่ใช่ตัว Thailand 4.0 เนี่ยมันไป cover ทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมไทยเรื่องของคนไทยในอนาคตเรื่องของตัวภาคเกษตรนะคะเรื่องของภาคอุตสาหกรรมเรื่องของ SME แล้วก็เรื่องของการพัฒนาเชิงพื้นที่ค่ะสไลด์ต่อไปเลยค่ะตรงนี้นะคะเป็นแนวทางในการปฏิรูปประเทศของคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยในห่วงของการพัฒนาตอนนั้นเนี่ยค่ะพอดีที่อยู่ในชุดของอนุด้วยเวลาพัฒนาเนี่ยค่ะก็ได้รับอะไรนะคะการสื่อสารมาจากทางภาครัฐนะคะว่าในการปฏิรูปประเทศเนี่ยมันมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำเยอะแต่ว่าเยอะมากจนกระทั่งว่าไม่รู้จะทำอะไรก่อนหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยในห่วงเวลาที่เรากำหนดแผนปฏิรูปประเทศระยะที่2เนี่ยเราก็เลยดึงเรื่องที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยมาดูก่อนเรื่องแรกก็คือเรื่องของความเสมอภาคทางการศึกษานะคะแล้วก็ความเหลื่อมล้ำนะคะเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องของตัว active learning เนี่ยตัวนี้ก็จะไปเปลี่ยนในการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็ทั้งอาชีวะแล้วก็อุดมด้วยที่จะเน้นเรื่องของ active learning นะคะเรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องของความสำคัญของครูเรื่องปฏิรูปครูเรื่องที่4จะเป็นเรื่องของที่เราพูดในอิชชูของวันนี้เลยนะคะก็คือเรื่องของwork based learning ด้านอาชีวศึกษาเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของการเรียนรู้คู่การปฏิบัติงานไปด้วยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่5ในอุดมศึกษาแล้วก็การพัฒนาไปต่อ lifelong learning ซึ่งเป็นที่ทราบนะคะว่ายุทธศาสตร์ชาติของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญในมนุษย์ทุกช่วงวัยคนไทยทุกช่วงวัยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะพูดเวลาเราพูดถึงการศึกษาปั๊บเนี่ยเราจะมองคนทุกช่วงวัยไปพร้อมๆกันค่ะผ่านนะคะค่ะตรงนี้นะคะก็จะอยากจะเชื่อมว่าเราไปหา work based learning เนี่ยในด้านอาชีวศึกษาเนี่ยพอเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะเซิร์ฟอะไรได้บ้างถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูยุทธศาสตร์ชาติปั๊บเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ชาติ6ด้านเนี่ยอาชีวะต้องไปวิเคราะห์ทั้ง6ด้านเลยแล้วก็ไปดูว่ามันเกี่ยวข้องกับอาชีวะอย่างไรทีนี้พอมาในกรอบของเรื่องของตัวแผน13เนี่ยค่ะแผน13เนี่ยพอเวลาอาชีวะดูปั๊บเนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มเรื่องของโอกาสและความเสมอภาคปั๊บเนี่ยอาชีวะก็ต้องดูในมิติของอาชีวะว่า
ตัวอาชีวศึกษาจะไปส่งเสริมสนับสนุนหรือหนุนเสริมให้ในกิจกรรมในด้านของการสร้างโอกาสแล้วก็ความเสมอภาคอย่างไรแต่ส่วนที่2เนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ยเราเวลาอาชีวะดูเนี่ยเราจะดูหมดเลยค่ะว่าจุดเน้นของประเทศนะคะเราจะเน้นที่สาขาอะไรเป็นสาขาอุตสาหกรรมเป้าหมายแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในภาพใหญ่ของอาชีวะเนี่ยบางทีมันอาจจะไปเชื่อมพื้นที่อุตสาหกรรมเป้าหมายกับเชิงกับตัวระเบียบเศรษฐกิจต่างๆแต่ว่ามันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่อาชีวะดูแลอยู่ก็คือเรื่องของตัวภูมิสังคมอาชีพนะคะแล้วก็อีกก้อนหนึ่งที่ในแผน13ที่เราดูก็คือไปเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของตัวcircular economy แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆซึ่งอาชีวศึกษาเนี่ยเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรก็คือเรื่องของการที่จะสร้างสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้เรียนอาชีวศึกษาในเรื่องของอาชีวอนามัยและก็ความปลอดภัยรวมทั้งสิ่งแวดล้อมนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือด้าน12บทหมายที่12ที่จะเกี่ยวข้องกับการศึกษาโดยตรงค่ะสไลด์ต่อไปเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นการประกาศพื้นที่ที่เป็นโอกาสของอาชีวศึกษาในการที่จะผลิตและพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพสูงเข้าสู่ตอนแรกเนี่ยเราจะมีพื้นที่ของ EEC นะคะแต่มติของคณะกรรมการ OBEC เนี่ยเมื่อวันที่5ก็จะมีการประกาศพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจเพิ่มเติมในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ค่ะสไลด์ต่อไปค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ในส่วนของสอสนะคะเราคิดว่าการที่เราจะเชฟTVET หรือว่า VET นะคะไปสู่ความเป็น 4.0 เนี่ยเราต้องทำเรื่องอะไรกันบ้างเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่จะทำให้ระบบอาชีวศึกษาเนี่ยปรับเป็น 4.0 ให้ได้เรื่องที่2เนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นเรื่องของคุณภาพของผู้สำเร็จเรื่องที่3เนี่ยเราก็จะใช้ตัวเทคโนโลยีนำนะคะแล้วก็4เนี่ยก็ที่สำคัญก็คือที่เราเกี่ยวข้องกับเรื่องของวันนี้ก็คือเรื่องของcollaboration นะคะแล้วก็เรื่องส่วนที่5จะเป็นเรื่องของการปรับตัวสู่ความยั่งยืนตัวgovernanceตัวองค์กรเนี่ยนะคะของเราแล้วก็ส่วนที่6นี้ก็คือเรื่องของตัววิจัยนวัตกรรมที่จะมาหนุนเสริมผู้เรียนอาชีวศึกษาให้มีทักษะและกระบวนการคิดนะคะค่ะสไลด์ต่อไปค่ะตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลของอาชีวศึกษาที่ทางปัจจุบันของอาชีวศึกษาในปัจจุบันเราเปลี่ยนเรื่องอะไรบ้างสิ่งแรกเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ Open and Connected ก็คือว่าอาชีวศึกษาต้องเปิดกว้างให้มากขึ้นนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของตัว Smart High Performance นะคะคุณภาพสูงแล้วก็ทำงานกับใช้ Stakeholder Centric อะค่ะโดยใช้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเราโดยเฉพาะผู้ประกอบการนะคะเป็นเซ็นเตอร์ที่เราต้องรับฟังแล้วก็ทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเห็นในกระบวนการนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในส่วนของอาชีวศึกษาเนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะเกิดขึ้นให้ได้เนี่ยก็คือเรื่องของ create innovation นะคะเรื่องของdigitalization แล้วก็ empowering all sector นะคะทีนี้ด้านซ้ายมือเนี่ยความหมายของด้านซ้ายมือคือทิศทางของอาชีวศึกษาเนี่ยเราเปลี่ยนไปอย่างที่คุณนัชรินพูดถึงเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรนะคะเราต้องให้ภาคประกอบการเนี่ยเข้ามาตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอาชีวะทำงานเนี่ยเรามีฝั่งซัพพลายไซด์ก็คือภาคประกอบการแล้วก็ซัพพลายไซด์คืออาชีวะนะคะฝ่ายผลิตแล้วก็ดีมานด์ไซด์คือภาคประกอบการแล้วเราอีกส่วนหนึ่งที่เป็นซัพพอร์ตติ้งเนี่ยก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องเช่นของสภาการศึกษาก็เข้ามาดูเรื่องของตัว qualification ของสคช.ก็มาดูเรื่องของcompetency standard หรือว่าไม่แต่ของกระทรวงแรงงานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรามีการเชื่อมกันทั้งหมดนะคะเวลาอาชีวะพัฒนาหลักสูตรเนี่ยเราจะดูเรื่องของมาตรฐานอาชีพเป็นหลักเราดูเรื่องของstandard ด้าน qualification แล้วเราก็พัฒนาตัวหลักสูตรเนี่ยร่วมกับภาคประกอบการเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรที่เราใช้เราจึงเรียกว่าหลักสูตรฐานสมรรถนะอาชีพนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ทิศทางที่อาชีวะเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือว่าหลังจากที่นโยบายต่างๆที่ลงมาแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็ไปเขาเรียกว่าไปปรับปรุงหลักสูตรที่เป็นสาขาสมัยใหม่เนี่ยประมาณ42หลักสูตรที่ผ่านมานะคะแล้วก็ในปีนี้เนี่ยทิศทางใหม่ของอาชีวศึกษาก็คือว่าเรากลับไปดูว่าหลักสูตรต่างๆในการจัดเนี่ยจะเป็นหลักสูตรโมดูลซึ่งเชื่อมโยงกับตัวมาตรฐานอาชีพนะคะสไลด์ต่อไปเลยนะคะค่ะสไลด์ต่อไปเลยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการ mapping นะคะว่าเวลาอาชีวะทำงานเนี่ยเราจะ mapping ตั้งแต่ตัว feeder ของเราแล้วก็มาอยู่ในช่วงของตัวของอาชีวศึกษาแล้วก็มาอยู่ในหลังจากที่ผู้สำเร็จอาชีวศึกษาไปแล้วอันนี้จะขอสไลด์ต่อไปเลยนะคะเพื่อประหยัดเวลาค่ะสไลด์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นความเชื่อมโยงที่เมื่อสักครู่ให้เห็นนะคะว่าหลักสูตรอาชีวศึกษาเนี่ยเราเป็นหลักสูตรที่เชื่อมโยงกับตัวมาตรฐานอาชีพแล้วก็ในการเชื่อมโยงเนี่ยค่ะของสภาการศึกษากับอาชีวศึกษาก็จะมาดูเรื่องของตัว educational qualification นะคะแล้วก็ตัว NQF ที่เป็นแกนกลางแล้วก็จะเชื่อมมาหาตัว professional qualification level อันนี้ของสคช.นะคะมันจะมีการเชื่อมโยงเพราะว่าเราใช้มาตรฐานอาชีพเป็นแกนนำนะคะแล้วก็อีกส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของกระทรวงแรงงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าหลักสูตรอาชีวศึกษาจึงเป็นหลักสูตรที่เชื่อมสมรรถนะและเวลาการที่ตัวprofessional qualification หรือว่าnational skill standard ตรงนี้เนี่ยเราพัฒนามาจากภาคประกอบการด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการเชื่อมโยงเข้ามาทั้งระบบค่ะสไลด์ต่อไปเลยค่ะสไลด์ต่อไปนะคะค่ะตรงนี้เนี่ยนะคะถ้าหากว่าเราไปดูVET map นะคะเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะอาชีวศึกษาเราเข้าไปเตรียมตั้งแต่การ prepare feeder นะคะซึ่งเป็นความพยายามของอาชีวศึกษาเนี่ยในการที่จะไปเตรียมผู้เรียนในประเด็นแรกก็คือจะต้องทำให้ผู้ปกครองเข้าใจแล้วก็เห็นความสำคัญของอาชีวศึกษาแล้วก็การที่จะสนับสนุนให้นักเรียนได้เรียนตามความถนัดและความสนใจนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราดำเนินการอยู่โดยที่เราไปจัดในลักษณะของรูปแบบของห้องเรียนอาชีพนะคะแล้วก็เป็นการเตรียมตัวของผู้เรียนก่อนเข้าระบบด้วยนะคะค่ะสไลด์ต่อไปค่ะตัวสไลด์นี้นะคะจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญว่าอาชีวศึกษาเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของ work based learning นะคะแล้วก็ในภาพใหญ่ทั้งระบบเนี่ยค่ะถ้าเกิดเห็นในก้อนแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็น student support system เนี่ยตรงนี้อาชีวะเนี่ยใช้ประยุกต์มาจากแนวคิดของกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาในเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะแล้วก็ในส่วนที่เป็นห่วงของคุณภาพของการจัดการเรียนการสอนตรงนี้นะคะเราก็จะเน้นเรื่องของตัว competency based curriculum เราจะมีการวางแผนในเรื่องของแผนการเรียนแล้วก็แผนการฝึกอาชีพนะคะในส่วนของ work based learning เรามี2กลุ่มแรกเป็นอาชีวศึกษาทวิภาคีหรือว่า apprenticeship นะคะแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยถ้าไม่ใช่ตัว apprentice เนี่ยก็คือเป็น work based training ก็คือเป็นการฝึกงานในภาคประกอบการนะคะในส่วนที่เป็นระบบการเรียนการสอนเนี่ยก็จะเป็นการเตรียมคนเนี่ยที่สอดคล้องกับก่อนที่เขาจะเข้าไปอยู่ในภาคประกอบการส่วนที่เป็นเรื่องของwork experience เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว internship อย่างที่บอกนะคะแล้วก็work experience training เรื่องของ project base แล้วก็เรื่องของตัวการทำงานใกล้ชิดระหว่างครูกับinterbody trainer นะคะที่จะลิงก์เอาองค์ความรู้เนี่ยกลับเข้ามาในสู่ระบบอาชีวศึกษาแล้วก็อย่างที่คุณนัชรินพูดถึงนะคะว่าเรื่องของภาษากับเรื่องของดิจิทัลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาคของอาชีวศึกษาเนี่ยเราก็ดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมผู้ที่จะเข้าสู่อาชีพด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะแล้วเนี่ยเราก็ยังเชื่อมทั้งกระบวนการของการจัดการเรียนการสอนรายสมรรถนะเนี่ยไปสู่เรื่องของการ evaluate เป็น authentic ที่เราใช้ตัว criteria ของมาตรฐานอาชีพเนี่ยเป็นเกณฑ์การประเมินค่ะสไลด์ต่อไปนะคะค่ะสไลด์ต่อไปค่ะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่3เนี่ยหลังจากที่สำเร็จจากการศึกษาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะดูแลผู้เรียนในทุกช่วงวัยต่อไปเนี่ยเหมือนกันค่ะเราก็ไปดูเรื่องของการ up skill reskill แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเราจะส่งเสริมให้เขาพัฒนาตัวเองได้อย่างไรนะคะรวมทั้งเรื่องของการพัฒนาการเป็นผู้ประกอบการด้วยในกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่หลังจากสำเร็จจากการศึกษาอาชีวศึกษาไปแล้วเราก็จะมีหลักสูตรที่ตามไปในเรื่องของ up skill reskill นะคะหรือว่า new skill ค่ะเป็นการ retrain ค่ะสไลด์ต่อไปนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นการเชื่อมโยงนะคะว่าเป็นความพยายามของภาคการศึกษาทั้งระบบ
ที่อย่างที่พูดถึงสักครู่ค่ะว่าเรามีฝั่ง supply side ฝั่ง demand side แล้วก็ตัว support นะคะฝั่ง support เนี่ยเราพยายามที่จะเชื่อมเข้าสู่ระบบของเครดิตแบงค์ให้ได้นะคะอันนี้เนี่ยเราก็มีการพูดคุยกันแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องใช้ตัว competency base นะคะเป็นตัวเชื่อมนะคะต่อไปเป็นสไลด์สุดท้ายนะคะสไลด์สุดท้ายค่ะตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันในระบบของระบบของ ecosystem ของ e-workforce นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นงานของในชุดของอนุปฏิรูปประเทศด้านแรงงานหรือด้านกำลังคนนะคะโดยที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลักเราก็จะดีไซน์การเชื่อมโยงทั้งระบบออกมาแล้วก็อย่างเรื่องของระบบเทรนนิ่งที่ระบบนี้จะเข้าไปซัพพอร์ตทุกมิติรวมทั้งระบบเทรนนิ่งที่เป็นตัวรีเทรนทั้งหมดด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพของอาชีวะอย่างไรก็ตามเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นความสำคัญว่าความร่วมมือระหว่างสามภาคเนี่ยเป็นความร่วมมือเป็นพลังสำคัญที่จะยกระดับคุณภาพอาชีวศึกษาทั้งระบบนะคะตั้งแต่เริ่มกระบวนการแรกจนหลักสูตรนะคะจนไปถึงเรื่องของการวัดประเมินแล้วก็การรับคนเข้าทำงานก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะต้องขอบคุณท่านรองปัทมาด้วยนะคะสำหรับการนำเสนอนะคะท่านรองปัทมาก็ให้ความกรุณามากเลยค่ะได้ถอดบทเรียนจากภาพใหญ่นะคะทั้งนโยบายของต่างๆประเทศนะคะที่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะคะในสภาพworkforce หรือว่าการทำงานนะคะแล้วก็มาเชื่อมโยงกับนโยบายของประเทศนะคะซึ่งก็พยายามที่จะเน้นให้ความสำคัญว่าการพัฒนาประเทศในระยะต่อไปเนี่ยก็จะมีความต้องการแรงงานจากโดยเฉพาะจากกลุ่มอาชีวศึกษาเนี่ยที่จะเข้ามาขับเคลื่อนโดยเฉพาะในภาคธุรกิจหรือว่าภาคอุตสาหกรรมนะคะในพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆนะคะที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้กลุ่มแรงงานด้านนี้แล้วก็มีทักษะเฉพาะด้านนี้นะคะรวมถึงเพราะว่าชี้ให้เห็นถึงส่วนของ implementation นะคะว่าในเชิงของนโยบายเนี่ยเราดีไซน์ออกมาเพื่อให้แผนของการทำงานเนี่ยสามารถที่จะออกมานำไปสู่แผนการปฏิบัติงานที่สร้างการเชื่อมโยงระหว่างสถานศึกษาแล้วก็ภาคเอกชนรวมถึงภาคีที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะตั้งแต่จุดแรกของการที่จะสร้างฟีเดอร์นะคะหรือว่าจำนวนเด็กที่จะเข้ามาเรียนนะคะเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดแรงงานนะคะรวมถึงการพัฒนาหลักสูตรที่มันเชื่อมโยงกับความต้องการของตลาดแรงงานรวมถึงทำอย่างไรที่เราจะสามารถที่จะทำให้เกิดถึงสภาพของการเรียนรู้ตลอดของชีวิตนะคะมีการรีสกิลตลอดเวลาของการทำงานเพื่อให้เราทันต่อการเปลี่ยนแปลงของทักษะที่เปลี่ยนแปลงตามความต้องการของตลาดแรงงานอย่างต่อเนื่องนะคะรวมถึงวาดภาพของตัว ecosystem การเชื่อมโยงของภาคีทุกส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอันนี้ก็ทำให้เห็นถึงดีไซน์ของการทำงานของฝั่งนโยบายนะคะแล้วก็ภาคส่วนต่างๆใน ecosystem นะคะว่าอาจจะสามารถทำงานร่วมกันได้ยังไงนะคะเพื่อที่จะมีความมั่นใจได้ว่าภาคอาชีวะที่มีนักเรียนจบออกมาเนี่ยสามารถที่จะทำงานแล้วก็มีทักษะที่สอดคล้องกับความต้องการของภาคเอกชนได้นะคะค่ะก็ขอบคุณท่านรองปัทมาด้วยนะคะที่ช่วยให้นำเสนอภาพของการทำงานในประเทศไทยในฝั่งนี้ด้วยนะคะค่ะในลำดับต่อไปนะคะก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้นำเสนอท่านต่อไปนะคะคุณธนารักษ์นะคะคงเพตรานะคะซึ่งเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมนะคะท่านจะช่วยมานำเสนอนะคะในมุมมองของภาคเอกชนไทยนะคะว่าเมื่อรับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยพอไปทำงานในออฟฟิศหรือว่าในภาคเอกชนมีบริษัทต่างๆแล้วเนี่ยมีความต้องการและมีข้อสังเกตอย่างไรแล้วก็คิดว่าภาคเอกชนจะเข้ามามีบทบาทในการช่วยพัฒนาหลักสูตรต่างๆได้อย่างไรเนี่ยก็จะขอเรียนเชิญให้ท่านธนารักษ์ช่วยนำเสนอด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะขอบคุณครับผมสวัสดีครับท่านผู้เข้าร่วมประชุมนะครับผมธนารักษ์คงเพตรานะครับผมเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคราวนี้ผมอยากจะคุยนะครับเรื่องของการจริงๆการช่างของภาคเอกชนนะครับผมมีสไลด์อยู่ไม่ทราบว่านั่นแบบครับเขาส่งให้หรือยังครับไม่ทราบเขามีสไลด์นะฮะเขาส่งให้ยังครับเขาไม่ส่งให้เลยน่าจะขึ้นแล้วค่ะครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยบทบาทของเอกชนนะครับในการศึกษาปัจจุบันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมขอพูดในด้านเห็นชัดๆคือในด้านเทคโนโลยีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับเดี๋ยวหน้าถัดไปเลยครับหน้าถัดไปเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยเอกชนเองจริงๆแล้วเนี่ยสนใจรับคนเข้ามาเนี่ยจริงๆไม่ได้สนใจดีกรีอีกแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยเราสมัยก่อนเนี่ยเรามองดีกรีว่าเป็นเกรดเอเกรดคือจบปริญญาตรีเนี่ยมีความสามารถในการเรียนรู้มีสามารถในการทำงาน แล้วก็มี soft skill ที่พอสมควรที่จะประกอบวิชาชีพได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราเองเนี่ยเราเองดีกรีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของปริญญานี่เป็นส่วนหนึ่งของการดูคนเท่านั้นเองนะครับขอหน้าถัดไปเลยครับขอหน้าถัดไปครับจริงๆเราสนใจปัจจุบันนี้เราสนใจส่วนใหญ่อยู่บน soft skill หรือ foundational skill นะอย่างคุณนาลีนว่านะครับ ก็เกี่ยวกับการสื่อสารการร่วมมือกันทำงานเป็นทีม แล้วก็การศึกษาหาความรู้ตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็ logical skill นะครับ ส่วนใหญ่ได้ยินเสียงไหมครับ เห็นมีบางท่านไม่ได้ยินเสียงผมไหมครับ ได้ยินนะคะ นะครับโอเคครับก็ logical skill คือการคิดทุกอย่างเป็นเกี่ยวกับเป็น logical นะครับ ก็จะสนใจอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ผมขอน่าจะไปครับ ก็แต่ปัญหาคือนักเรียนคนทำงานในปัจจุบันเนี่ยยังคงต้องการ ปริญญาอยู่นะครับยังคนไทยยังติดกับปริญญาอยู่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขอยกตัวอย่างการที่เราเข้าไปร่วมกับมหาวิทยาลัยนะครับ เพื่อจะเซิร์ฟเรื่องอย่างนี้นะครับขอหน้าถัดไปเลยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางภาคเอกชนเนี่ยจริงๆแล้วรับคนเข้ามาเนี่ยต้องเสียเวลาเทรนนิ่งประมาณ6 เดือนนะครับบางคนเนี่ยบางคนก็ไม่สามารถจะผ่านการเทรนนิ่งได้ซึ่งค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเทรนนิ่งคนเนี่ยเราจะเสียไปนะครับเนี่ยมากเลยครับฉะนั้นจริงๆตอนนี้ภาคเอกชนเนี่ยต้องการที่จะไป early harvest คนตั้งแต่ต้นเลยนะครับไม่ใช่ไปรอให้จบแล้วก็ถึงจะไปดูคนเราอยากเข้าไปดูคนตั้งแต่ก่อนที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยเลยนะครับผมขอให้หน้าถัดไปครับจริงๆผมยกตัวอย่างนะครับอันแรกก็คือ Software นะครับ Software เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำพัฒนาซอฟต์แวร์เป็นซอฟต์แวร์เขาเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำซอฟต์แวร์ให้กับบริษัทคาฟูในเอเชียนะครับคาฟูทั้งหมดนี่ใช้แอปพลิเคชันของเขานะครับเขาร่วมมือกับแม่ตอนนั้นเองเนี่ยเขาเองเนื่องจากว่าทางเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ developer เนี่ยมีความยากมากนะครับในการหาคนเขาก็ไปร่วมกับแม่ฟ้าหลวงนะครับโดยณสมัยนั้นเองเนี่ยคือเขาไม่อยากไปการจัดปรับหลักสูตรเลยเพียงแต่ว่ามีการใช้วิธีการเรียนการสอนแบบ learning เท่านั้นเองนะครับเขาก็พูดง่ายว่าเขาก็จะพยายามดูภาควิชาในเทอมเดียวกันเนี่ยให้มันเรียนเนี่ยเรื่องคล้ายๆกันนะครับอย่างเรียนโปรแกรมมิ่งเรียน data structure เรียนอะไรให้มันเป็นเรื่องเดียวกันแล้วให้โจทย์กันบ้านเนี่ยอันเดียวเลยไม่ให้โจทย์แต่ละวิชาเนี่ยแต่ละการบ้านให้โจทย์การบ้านใหญ่อันหนึ่งแต่ว่าเป็นการบ้านที่คอมมูนิเคตมากหน่อยนะครับแล้วก็ให้อาจารย์เนี่ยในแต่ละคนที่สอนเนี่ยในเทอมนั้นเนี่ยเกรดดิ้งคะแนนจากงานชุดใหญ่ชุดเดียวแต่ละคนก็เกรดดิ้งในเรื่องของตัวเองนะครับคราวนี้แล้วในระหว่างที่เรียนเนี่ยเขาก็ดีมานให้กับนักเรียนเขาเนี่ยนักเรียนที่เรียนเนี่ยนะครับมาเทคหลักสูตรพิเศษด้วยนะครับอย่างเช่นบอกว่าไปหา requirement ของ user ที่ว่าเป็นยังไงทำดีไซน์ที่ทำดีไซน์ของสกรีนที่ว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็หรือ pitching งานต่างๆเป็นยังไงนะครับแล้วทุกซัมเมอร์เนี่ยนักเรียนเนี่ยต้องมาทำเทรนกับบริษัทเขาทุกซัมเมอร์นะครับในเวลา2 เดือนเนี่ยแต่นักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องมีทุกคนเนี่ยจะได้เงินตามความสามารถคือเขาจะแบ่งงานเขาเนี่ยเป็นโปรแกรมอย่างนี้มีมูลค่าเท่าไหร่โปรแกรมอย่างนี้มีมูลค่าเท่าไหร่แล้วใครทำงานได้กี่โปรแกรมก็จะได้เงินตามนั้นแล้วปีสุดท้ายเนี่ยปีที่ 4เนี่ยนะครับก็จะต้องมาฝึกงานกับเขาทั้งปีเลยนะครับ
พอผ่านจบเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็จะได้ปริญญาตรีไปแล้วก็จะได้ใบเซอร์ติฟิเคตจากบริษัทของเขาไปเนี่ยมีระยะเวลาสองเดือน2 ปีฝึกงาน2 ปีพูดง่ายๆนะครับมีใบเสร็จผ่านงานเขา2 ปีแล้วก็ถึงจบปริญญามีบางนักเรียนบางคนเนี่ยก็จะทำงานกับบริษัทบางคนก็ไม่ทำงานบริษัทก็ไปทำที่อื่นนะครับอันนี้ก็ตัวอย่างอันที่ 1นะครับก็คือไปไม่มีการเปลี่ยนหลักสูตรแต่ไปเปลี่ยนวิธีการในการสอนแล้วก็ไปเพิ่มการทำงานจริงในระบบการศึกษาเลยนะครับนี่คืออันตัวอย่างที่ 1นะผมขอหน้าต่อไปครับหน้าต่อไปเลยครับอันที่ 2เนี่ยนะครับตอนนี้อันนี้เองเนี่ยเป็นกลุ่มของกลุ่มดิจิทัลนะของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับอันนี้คอร์ปอเรทกับเชียงใหม่อันนี้เนี่ยเพิ่งทำได้3 ปีนะครับก็พูดง่ายๆว่ามีการเข้าไปเปลี่ยนหลักสูตรของมหาวิทยาลัยนะครับก็นักศึกษามหาวิทยาลัยนักเรียนเนี่ยจะเรียนเบสิกเรียนeducation เนี่ยใน6 เดือนแรกแล้ว12 เดือนถัดไปเนี่ยจะเรียนโปรแกรมมิ่งนะครับอีก18 เดือนที่เหลือเนี่ยนะครับจะทำงานจริงๆในกับบริษัทนะครับแล้วก็ระหว่างที่ทำงานนะครับก็จะได้minimum wage กับได้โบนัสประจำปีนะครับเท่านี้ภายใน3 ปีเนี่ยนะครับเด็กนักเรียนที่จบผ่านเนี่ยนะครับก็จะได้ปริญญาตรีไปแต่เรียน3 ปีไม่ใช่เรียน4 ปีนะครับอันนี้ตัวอย่างถัดมานะครับของที่เขาทำร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าอันนี้มีการเข้าไปเปลี่ยนหลักสูตรเปลี่ยนระยะเวลาแต่แน่นอนนักเรียนนักศึกษาเนี่ยต้องมาทำงานจริงในบริษัทอันนี้วิธีการคัดเลือกคนของเขาเนี่ยที่เข้ามาในระบบการศึกษาเนี่ยเขาจะส่ง HR เข้าไปช่วยรีครูทพร้อมกับมหาวิทยาลัยนะครับไปรีครูทคนเข้ามาโปรแกรมนี้พร้อมมหาวิทยาลัยว่าคนที่เข้ามาทำโปรแกรมนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นยังไงกับมีความสามารถในการทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับตั้งแต่ม.6เนี่ยนะครับที่เข้าไปรีครูทไปร่วมคัดนักศึกษากับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วเขาก็คุยกับผมว่าวิธีนี้คนดรอปเอาน้อยมากนะครับมีแค่ไม่กี่%เท่านั้นเองที่ดรอปเอาจากการศึกษาออกไปนะครับแล้วหลังจากที่จบการศึกษาแล้วทำงานกับบริษัทเข้าไปนะครับพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องการแรงงานที่เป็นไฮเทคโนโลยีมากนะครับขอหน้าถัดไปครับ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ชื่อ The Generation นะครับ Generation เนี่ยเป็น Foundation ที่ตั้งโดย McKinsey เนี่ยเป็นคนให้เงินตั้งครั้งแรกนะครับแล้วเขาก็จะเอาคนที่ทั่วไปเลยนะครับอาจจะเป็นคนที่จบปริญญาแล้วคนที่จบม.6 หรือคนที่อยากเปลี่ยนสายอาชีพจบอาชีวศึกษาหรือจบอะไรก็ตามมันมาอบรมนะครับในหลักสูตรโปรแกรมเป็นซอฟต์แวร์ developer นะครับคนที่developให้เขาเนี่ยคือสตูดิโอนะครับอบรมเป็นระยะเวลา4 เดือนนะครับโดยคนจากอุตสาหกรรมนะครับหลังจาก4 เดือนเนี่ยพออบรม4 เดือนนะนักเรียนเนี่ยจะได้ certificate แล้วก็จะหา job interview แล้วมีการบริษัทต่างๆก็จะมาอินเทอร์วิวหางานรับคนเข้าทำงานนะครับปรากฏว่าอย่างนี้เองเนี่ยนะครับปรากฏว่าภายใน4 เดือนเนี่ยมันต้องเรียนทั้งหมด50 คนก็จบหลักสูตรนี้นะครับแล้วก็มี27 คนที่ได้งานทันทีทันใดเลยนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องหางานเพิ่มเติมนะครับแต่27 คนจาก50 คนเนี่ยได้งานเลยนะครับเงินเดือนประมาณ 25,000 ถึง 30,000 บาทนะครับแล้วอันนี้เนี่ยเขากำลังจะทำต่อเนื่องนะครับอันนี้น่าสนใจทีเดียวครับแต่หลักสูตรที่เขากำหนดขึ้นมาเนี่ยเขาเอาผู้ต้องการใช้งานของงานเนี่ยมากำหนด competency กันว่าควรจะมีความรู้อะไรบ้างแล้วมาจัดสอนให้เรียนภายใน4 เดือนในระยะเวลา4 เดือน full time นะครับอบรมใน4 เดือน full time แล้วก็ออกไปทำงานเลยหลักสูตรนี้มันก็เหมือนกับว่าหลักสูตรที่ไม่สนใจดีกรีว่าใครนักเรียนเนี่ยพวกนี้จะได้ดีกรีหรือเปล่าแต่จะได้งานทำนะครับผมก็ยกตัวอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับตอนนี้ผมคิดว่าหลักสูตรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามคนเนี่ยมันยังไงเราต้องการคน
ที่มาทำงาน แล้วทนนี้คนเนี่ยที่มาเอาคำออกมามันยังไม่เพียงพอคำออกมาก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับขอฝากเท่านี้ครับขอบคุณครับ